Hverju breyttu í hlaupinu í fyrra? Við ákváðum að búa til nýtt hlaup innan Mount Esja Ultra hlaupaseríunnar, tókum út fimmferðir og settum inn marathonleið sem er mun fjölbreyttari og það er ekki þessi endurtekning eins og við hefur verið síðustu ár og töluverð hækkun, 42 kilometrar og 3500 metra hækkun og bara rosalega ána með það hlaup og það er hlaup sem gæti vonandi laðað að fleiri útlendinga og gæti komið inn sem svona flott hlaup í einhver alþjóðlega hlaupaseríu mögulega. Eru þið búin að kynna þetta hlaup eitthvað ráði erlendis? Nei, ekkert þannig. Man ætla hver sem að kemur þá reynum að fá fólk í hlaupið og segja frá því. En við fáum að bara fullt af fyrirspurnum frá útlendingum um Esjuna, margir áhuga samir. Þetta gefur líka punkta, þess að alþjóðlegu punkta til að komast inn í til dæmis Mont Blanc hlaupin og fleiri hlaup. Þannig að það er alltaf einhverju að leita að nýjum og spennandi hlaupum til að taka þátt í og Esjan er ótrúlega skemmtilegt svæði til þess að leika sér á. En á þessu ári er einhverja breytingar væntanlegar eða hvað? Nei, ég ger ekki ráð fyrir því við breytum hlaupinu sjálfu, bara höldum okkur við tvær ferðir, 11 ferðir og svo marathonið, en við munum þurfa að færa dagsetningun á hlaupinu einn dag út af fótboltaleik, þannig að þetta verður ekki laugardaginn 18. júní heldur sunnudaginn 19. júní, svo það sé komið hérna framfæri. Sko nú eru þið valin besta hlaupið, hver er ástæðna fyrir því, á hvað hafið lagt áherslu í framkvæmdinni? Örgulega fyrst og fremst að hafa þetta frekar afslappað, frekar frjálslegt, samt náttúrulega með áherslu á góð umgjörð og brautaverslan sé í lagi og allt það og drykkjastöðin sé í lagi, en að reyna að skapa svona aðeins afslappaðara umhverfi þegar kemur að svona utanvega hlaupum. Það sé meiri viðburður en kannski hlaupakeppni, þótt að það sé vissulega mjög erfið hlaupakeppni og þetta er erfið hlaup, það fer ekkert að milli mála og marathonið myndi ég segja bara eitt erfiðasta hlaupurgla sem haldið á Íslandi. Og eitthvað er tekist að samna saman góðum hópi starfsfólks? Já, það er ótrúlega þess að það finnst fólki bara rosalega gaman að taka þátt í þessu og við erum mjög heppin með sjálfboðaliða sem að hafa staðið sem með okkur í brautavörslu og Esjustofa, Pétur og fjölskyldan sem að er eitthvað Esjustofu, bara þvílíkt dýrmætt að hafa þau og þau koma alltaf og eru með okkur í þessu.